Przeco wiace šulery dostanu nochcete seksualne obrazy připustwane, abo je sami rozširja. 60% dzieci używa internet bez czasowych obmezowaniu przez starszych. 41% tutych dzieci mają hižo kontakt z pornografiskimi obsahami. Każde drugie dziecko chatuje z cudzymi, a samo 80% by si zetkanie z nimi przedstawić mogło. Chcemy waszą skiedność na tutu tematiku użyć a przez to ryczeć. Co jest sexting docuwa? Spočatne mienieszcze to chatowanie dokoła wokoło temy z plażny webcard. W dżęsniejszym czasu są pak też obrazy a wideo przez handy możne. Jeno šubjene zo internet dženje ne zabudže. Mimo toho je šitko, štož pod rubriku sexting padne za dzieci a młodostnych pod 18 letami bezwuzaczne zakazane. Gdzie so to stała? Poprawom szydne a šudže. W internecie na przykład, w online ry a w socjalnych sieciach kaž TikTok, Instagram, WhatsApp a tak dalej. Što może woportu toho sextinga być? Najworoženejší sú šulery zakładného skodženka, doky so zwiecza za cool online rozajmuja. Dzieci nie wiedza tutu tema hišće prawie zariadować, a sú k tomu hišće čipne a lohkomyslni. Oni doveria so spišne cudzym přečelam, a gdy so potom nešto stanie, nie wiedza si radu, a wobkowaja si swoje problemy za siebie, dokyż nochceda zo im starší ru zakazaja. Domaja skučiteljo lohku ru. Jak so tak nešto wuskutkuje? Szkody pola dzieci a młodostnych są zwecza psychisce. W horszym padzie zmieni so ich socjalne zadrżenie, a zdaluje so od wystych typu ludzi, na przykład dorosłych mużów. Też liczodobne blokady są możne, gdyż pożyszowy swoje seksualicze ospytuje. To dla was takie online media, a budźcie skiedźmi, komuście otworeni.